Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antas samiul alim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa 'amalan mutaqabbala. Ya Allah, ya Rahmanu ya Rahim. Ya Allah, berkatilah umur kami. Ya Allah, berkatilah ahli keluarga kami. Ya Allah, berkatilah rizki yang kau limpahkan kepada kami. Ya Allah, berkatilah ilmu yang kau ajarkan kepada kami. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara kami. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara sahabat-sahabat kami. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara ahli keluarga kami. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على النبي محمد والحمد لله رب العالمين. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah perjumpaan kita yang ke-10 dalam ayat dan hikmah surah Al-Ahzab, di mana dalam majlis ilmu kita di petang hari ini insyaAllah kita akan mengupas ayat yang ke-25. Dan tafsir Imam Ibnu Katsir adalah tafsir yang menjadi rujukan utama di dalam majlis ilmu ini. Saya telah pun kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan terjemahan ringkasan tafsir Ibnu Katsir, dan tuan-tuan dan puan-puan boleh jadikan terjemahan itu, nota itu sebagai rujukan utama di dalam majlis ilmu ini. Surah Al-Ahzab masuk dalam himpunan surah-surah Madaniyah, dan kita boleh jumpai surah Al-Ahzab pada susunan yang ke-33 di dalam Mushaf Al-Quran. Tema utama dari surah yang mulia ini adalah berserah diri kepada ketetapan dan syariat Allah. Ketetapan maksudnya qada dan qadar Allah. Syariat Allah maksudnya agama dan hukum hakam yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada kita di dalam Al-Quran dan di dalam petunjuk yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini ayat yang kita akan baca, ini ayat yang kita akan kupas, dan seperti biasa jika tuan-tuan dan puan-puan ada apa-apa soalan, ada apa-apa kemusykilan berkaitan dengan apa yang tengah kita kupas, berkaitan dengan apa yang tengah kita pelajari, tuan-tuan dan puan-puan boleh terus bertanya tanpa perlu menunggu di akhir pertemuan. Tuan-tuan dan puan-puan boleh tulis soalan di dalam chatroom yang ada di dalam Zoom meeting ini, atau boleh tulis di dalam chatroom. Soalan boleh, tuan-tuan dan puan-puan boleh terus membuka mikrofon untuk bertanya, atau boleh tulis soalan di dalam chatroom yang ada di dalam Zoom meeting ini. Pada ayat yang ke-25 ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. وَرَدَّ اللَّهُ الَّذِينَ كَفَرُوا بِغَيْظِهِمْ لَمْ يَنَالُوا خَيْرًا وَكَفَى اللَّهُ الْمُؤْمِنِينَ الْقِتَالَ وَكَانَ اللَّهُ قَوِيًّا عَزِيزًا. وَرَدَّ اللَّهُ الَّذِينَ كَفَرُوا بِغَيْظِهِمْ لَمْ يَنَالُوا خَيْرًا. Yang di sini ia diterjemahkan dengan maksud, dan Allah telah menghalau kembali dan Allah telah menghalau kembali angkatan tentera, itu pasukan Ahzab, orang-orang yang kafir itu, ke tempat mereka masing-masing dengan keadaan mereka geram marah kerana gagal, kerana mereka hampa, mereka tidak mendapatkan sebarang keuntungan. Kita kupas satu persatu perkataan yang ada di dalam permulaan ayat ini.
Perkataan wa yang ada di permulaan ayat ini, ia bermaksud dan. Kemudian perkataan radda. Perkataan radda di dalam bahasa Arab ia memiliki beberapa makna. Dalam bahasa Arab ia memiliki beberapa maksud. Makna yang pertama dari perkataan radda adalah memulangkan, mengembalikan. Memulangkan, mengembalikan. Ketika kita pinjam satu barang milik orang lain, kemudian kita kembalikan barang tersebut, maka kita boleh menggunakan perkataan ini, perkataan radda fi'il madhi dari perkataan yaruddu dalam bentuk fi'il mudhari'. Makna yang pertama adalah mengembalikan atau memulangkan. Makna yang kedua adalah menjawab. Makna yang kedua adalah menjawab. Ini boleh kita gunakan misalnya dalam konteks menjawab salam. Apabila ada seseorang mengucapkan salam kepada kita, Assalamualaikum, lalu kita menjawabnya, maka perkataan menjawab salam di dalam bahasa Arab boleh juga menggunakan perkataan ini, radda as-salam, menjawab salam. Perkataan radda juga memiliki makna yang ketiga, yaitu menolak. Perkataan radda juga boleh bermaksud menolak. Ketika seseorang mahu memberikan kepada kita sesuatu, lalu kita menolaknya, maka kita boleh menggunakan perkataan ini untuk mengungkapkan makna itu. Menolak. Radda yaruddu. Dan makna yang disebutkan di dalam ayat ini adalah makna yang pertama tadi, memulangkan, mengembalikan. Orang-orang kafir datang dari kampung mereka dan Allah Subhanahu wa taala pulangkan kembali mereka ke kampung halaman mereka dalam keadaan mereka kecewa, dalam keadaan mereka kalah. Waraddallahu alladhina kafaru. Perkataan waraddallah yang bermaksud Allah mengembalikan mereka, Allah memulangkan mereka, Allah menghalau kembali mereka. Mereka yang dimaksud di sini adalah alladzina kafaru, orang-orang kafir, orang-orang yang telah berhimpun membentuk satu pasukan yang kuat, datang ke Madinah, yang tujuan utama mereka datang ke Madinah adalah untuk menyerang Madinah bersama dengan kumpulan mereka, kumpulan yang kemudian dikenal dengan nama Al-Ahzab. Waraddallahu alladzina kafaru. Dan Allah telah menghalau kembali, Allah telah memulangkan kembali alladzina kafaru, orang-orang yang kafir itu, yang telah berhimpun dalam pasukan Al-Ahzab. Bighaizihim, mereka membawa amarah mereka. Perkataan ghaiz, ia bermaksud marah, marah yang sangat besar, dinamakan ghaiz. Bighaizihim, mereka membawa amarah mereka. Lam yanalu, mereka tidak mendapat. Lam yanalu, mereka tidak mendapat. Khaira, sebarang keuntungan. Perkataan khaira bermaksud kebaikan. Mereka tidak mendapatkan apapun kebaikan. Kebaikan di sini diterjemahkan dengan maksud keuntungan, kerana pasukan Al-Ahzab ketika mereka datang ke Madinah, mereka menyangka bahwa mereka akan dengan mudah mengalahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka menyangka bahwa mereka akan dengan mudah menguasai Madinah, yang apabila mereka berhasil menguasai Madinah, sudah tentu banyak yang akan mereka dapatkan. Yang pertama, mereka akan mendapatkan kemenangan. Yang kedua, mereka akan mendapatkan kekuasaan yang besar. Yang ketiga, mereka akan mendapatkan harta rampasan dari apa yang asalnya dimiliki oleh masyarakat Madinah. Tapi semua itu tidak mereka dapatkan. Allah Subhanahu wa taala telah menghalau mereka kembali pulang ke kampung halaman mereka dalam keadaan mereka geram marah, dalam keadaan mereka tidak mendapatkan apapun kebaikan. Sehingga Imam Ibnu Katsir berkaitan dengan permulaan ayat yang ke-25 ini, beliau mengatakan Allah memberitahu bahwa dia menghalau
angkatan tentera Ahzab dari Madinah dengan menghantar angin dan tentera ilahi. Allah Subhanahu wa taala mengirimkan angin yang menghancurkan tenda-tenda mereka, kemah-kemah mereka. Allah Subhanahu wa taala kirimkan angin yang merusak senjata-senjata mereka. Allah Subhanahu wa taala mengirimkan angin yang merusak bekal makanan mereka. Dan Allah Subhanahu wa taala kirimkan bersama dengan angin tersebut pasukan dari para malaikat yang membisikkan rasa takut di dalam hati orang-orang yang tidak beriman. Kemudian Imam Ibnu Katsir mengatakan, kalaulah Allah tidak menjadikan Rasulnya sebagai rahmat bagi sekalian alam, niscaya angin yang Allah Subhanahu wa taala kirimkan kepada pasukan Al-Ahzab itu akan lebih dahsyat dari angin yang telah membinasakan kaum Ad. Tetapi karena Allah Subhanahu wa taala mengutus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai rahmat bagi sekalian alam, seperti yang Allah Subhanahu wa taala firmankan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidaklah kami mengutus engkau wahai Muhammad melainkan sebagai rahmat bagi seluruh alam. Dan juga Allah Subhanahu wa taala berfirman seperti dalam ayat lain yang dikongsikan oleh Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun." Dan Allah tidak sekali-kali akan menyiksa mereka, menurunkan azab yang membinasakan mereka, sedang engkau wahai Muhammad ada di antara mereka. Selagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masih ada di bumi ini, maka Allah Subhanahu wa taala tidak akan menurunkan azab yang membinasakan orang-orang yang kafir. Ini berbeza dengan apa yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada umat nabi-nabi terdahulu ketika mereka melanggar apa yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada mereka. Ketika mereka membangkang terhadap seruan kebenaran yang dibawa oleh nabi-nabi terdahulu, Allah Subhanahu wa taala turunkan azab yang membinasakan mereka. Allah membinasakan kaum Nabi Nuh yang derhaka. Allah membinasakan kaum Nabi Hud yang derhaka. Allah membinasakan kaum Nabi Saleh yang derhaka. Allah Subhanahu wa taala binasakan mereka. Tetapi pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang-orang yang derhaka di antara umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa taala tidak turunkan azab yang membinasakan mereka. Kenapa? Karena rahmat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada seluruh alam. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang Allah Subhanahu wa taala utuskan sebagai rahmat bagi seluruh alam. Kemudian di dalam surah Al-Anfal ayat 33 ini juga Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun." Dan Allah tidak akan menurunkan azab ke atas mereka selagi mereka banyak meminta ampun kepada Allah. Jika di antara umat Islam masih ada orang yang sentiasa meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, maka sudah dapat dipastikan Allah Subhanahu wa taala tidak akan menurunkan azab kepada umat tersebut. Jika di dalam satu masyarakat Islam masih ada orang-orang yang sentiasa beristighfar, meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, maka sudah dapat dipastikan Allah Subhanahu wa taala tidak akan menurunkan azab yang membinasakan mereka. Karena Allah Subhanahu wa taala tegaskan di dalam ayat ini, "Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun." Dan Allah tidak akan menimpakan azab yang membinasakan mereka selagi mereka sentiasa beristighfar, meminta keampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Kembali kepada kisah pasukan Al-Ahzab, Al-Imam Ibnu Katsir mengatakan, Allah mengirimkan angin yang memporak-porandakan barisan mereka
menghalau mereka dalam kehampaan, diliputi dengan kekecewaan dan kerugian, serta dilumuri amarah dan kebencian. Mereka tidak meraih apapun kebaikan dunia. Mereka tidak mendapatkan kemenangan. Mereka tidak mendapatkan harta rampasan perang sebagaimana yang sebelumnya mereka idam-idamkan. Dan di akhirat nanti mereka akan menanggung dosa akibat permusuhan mereka terhadap Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan niat jahat pasukan Ahzab ini untuk membunuh dan menghapuskan tentara orang-orang yang beriman. Wa kafallahu al-mu'minina al-qital. Wa kafallahu al-mu'minina al-qital. Perkataan wa kafallahu al-mu'minin ia boleh diterjemahkan seperti terjemahan yang ada di sini, seperti pada terjemahan yang tuan-tuan dan puan-puan boleh tengok di dalam nota, wa kafallahul mu'minin, dia boleh bermaksud dan Allah menyelamatkan orang-orang yang beriman al-qital daripada menghadapi peperangan. Wa kafallah, dan Allah menyelamatkan. Perkataan wa kafa, wa bermaksud dan, kafa juga boleh bermaksud memberikan kecukupan. Allah Subhanahu wa taala memberikan kecukupan kepada orang-orang yang beriman. Kecukupan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada orang-orang yang beriman tersebut menyebabkan mereka, orang-orang yang beriman, tidak perlu turun di dalam medan perang untuk menghadapi orang-orang yang kafir itu. Kecukupan yang Allah Subhanahu wa taala berikan tersebut dengan Allah Subhanahu wa taala kirimkan angin yang menghancurkan barisan mereka. Allah Subhanahu wa taala kirimkan pasukan dari para malaikat yang membisikkan rasa takut di dalam hati orang-orang yang kafir. Wa kafallahu al-mu'minina al-qital. Cukuplah Allah Subhanahu wa taala yang memberikan kepada orang-orang yang beriman kemudahan, pertolongan, sehingga mereka tidak perlu masuk di dalam medan perang. Tapi, adakah betul orang-orang yang beriman tidak masuk dalam medan perang? Betul, Allah Subhanahu wa taala telah binasakan orang-orang yang kafir, Allah hancurkan pasukan mereka. Allah Subhanahu wa taala hancurkan persediaan mereka. Allah Subhanahu wa taala halau mereka kembali ke kampung mereka, ke negeri mereka dalam keadaan mereka menanggung kekalahan. Tetapi ia tidak bermaksud orang-orang yang beriman duduk tanpa melakukan usaha apapun. Kita dah sebutkan sejak awal permulaan pembahasan surah Al-Ahzab bahwa Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada orang-orang yang beriman untuk mereka melakukan usaha, untuk mereka melakukan persediaan untuk menghadapi musuh-musuh yang datang menyerang ini. Tetapi kemenangan datang dari Allah Subhanahu wa taala. Kemenangan datang dari arah yang orang-orang beriman tidak sangkakan. Meskipun orang-orang yang beriman telah melakukan persediaan untuk menghadapi musuh dalam perang Ahzab tersebut. Al-Imam Ibnu Katsir berkaitan dengan bahagian ayat ini, beliau mengatakan, maksudnya, orang-orang beriman tidak perlu berhadapan dan bertempur untuk menghalau mereka keluar dari Madinah. Bahkan Allah sahaja yang melakukannya, memberikan kemenangan kepada hamba-hambanya, serta memuliakan tenteranya. Ini menegaskan kepada kita apa yang tadi kita sebutkan, bahwa pertempuran tidak terjadi antara orang-orang yang beriman dengan pasukan Ahzab. Meskipun orang-orang yang beriman telah membuat persediaan. Allah Subhanahu wa taala kalahkan pasukan Ahzab tersebut dengan pasukan yang Allah Subhanahu wa taala kirimkan. Allah memberikan kemenangan kepada hambanya, kepada Rasulnya, dan Allah Subhanahu wa taala memberikan kemuliaan kepada orang-orang yang beriman yang telah bersedia di Madinah untuk menghadapi musuh yang datang kepada mereka.
Oleh itu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La ilaha illallah wahdah, sadaqa wa'dah, wa nasara 'abdah, wa a'azza jundah, wa hazamal ahzaba wahdah, fala syai'a ba'dah." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menegaskan, "La ilaha illallah wahdah." Tiada Tuhan melainkan Allah, Dia sahaja yang Maha Esa. Sadaqa wa'dah, Dia telah menunaikan janjinya. Allah menunaikan janjinya untuk memberikan pertolongan dan kemenangan kepada orang-orang yang beriman. Wa nasara 'abdah, Allah memenangkan hambanya. Allah memberikan kemenangan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa a'azza jundah, Allah memuliakan tenteranya. Allah memuliakan orang-orang yang beriman. Wa hazamal ahzab wahdah, dan mengalahkan golongan Ahzab sendirian. Allah Subhanahu wa taala tidak memerlukan bantuan dari Rasulnya. Allah tidak memerlukan bantuan dari orang-orang yang beriman. Orang-orang yang beriman hanya diperintahkan untuk melakukan usaha. Semua kemenangan dan pertolongan datang dan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Fala syai'a ba'dah, maka tiada sesuatu pun selepasnya. Ini adalah hadis yang diriwayatkan daripada Abu Hurairah, diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan Muslim. Juga keduanya, yaitu Al-Imam Al-Bukhari dan Muslim, meriwayatkan daripada Abdullah bin Abi Aufa, sahabat Nabi SAW, bahwa beliau berkata, Abdullah bin Abi Aufa berkata, Rasulullah SAW berdoa ke atas golongan Ahzab dengan Allahumma munzilal kitab, sari'al hisab, ihzimil ahzab, Allahumma hzimhum wa zalzilhum. Allahumma, yang bermaksud ya Allah, munzilal kitab, yang menurunkan Alkitab, Allah yang menurunkan Al-Quran, sari'al hisab, yang cepat hisabnya, yang cepat hitungannya, ihzimil ahzab, kalahkanlah golongan ahzab, Allahumma hzimhum, ya Allah kalahkanlah mereka, wazalzilhum, dan goncangkanlah mereka. Rasulullah SAW dan para sahabat telah pun melakukan usaha. Rasulullah SAW telah pun berdoa, dan Allah Subhanahu wa taala melihat kepada usaha mereka. Allah Subhanahu wa taala mendengar kepada doa mereka, maka Allah Subhanahu wa taala memberikan kemenangan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa kafallahu al-mu'minina al-qital. Ayat ini yang tadi kita sebutkan bahwa ia boleh bermaksud Allah selamatkan orang-orang yang beriman dari bencana menghadapi peperangan itu. Dan juga di dalam bahagian ayat ini terdapat isyarat berakhirnya peperangan antara orang-orang yang beriman dan kaum Quraisy. Dan demikianlah yang berlaku selepas itu, di mana orang-orang musyrik, orang-orang Quraisy tidak lagi datang untuk menyerang orang-orang yang beriman di Madinah. Bahkan orang-orang Islam yang datang untuk menyerang mereka di negeri mereka. Kita telah mempelajari bahwa Perang Ahzab terjadi pada tahun yang kelima Hijriah, di mana orang-orang musyrik kalah di dalam perang tersebut dengan pasukan yang Allah Subhanahu wa taala kirimkan untuk mengalahkan mereka. Pada tahun ke-6 Hijriah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghimpunkan umat Islam untuk menunaikan ibadah haji. Pada tahun yang kelima terjadi perang Ahzab. Pada tahun yang ke-6, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghimpunkan umat Islam untuk pergi ke Mekah menunaikan ibadah haji. Tapi dalam perjalanan tersebut, orang-orang musyrik menghalang mereka daripada menunaikan ibadah haji. Maka terjadilah apa yang dalam sejarah dikenal sebagai perjanjian Hudaybiyah. Rasulullah SAW dengan masyarakat Mekah membuat perjanjian, dan kerana pada tahun selepasnya
orang-orang musyrik telah melanggar perjanjian mereka, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghimpunkan orang-orang yang beriman. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghimpunkan orang-orang Islam untuk datang ke Mekah, yang kemudian Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada umat Islam kemenangan menguasai kota Mekah. Berkaitan dengan perkara ini, Muhammad bin Ishaq, seorang tokoh ulama sejarah, beliau mengatakan, ketika orang yang menggali parit kembali dari parit tersebut, selepas mereka selesai melakukan usaha untuk melindungi Madinah dengan menggali parit, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata kepada para sahabatnya, "Lan tagzuakum Quraisyun ba'da 'amikum hadza, walakinnakum taghzunahum." Yang bermaksud, kaum Quraisy tidak akan menyerang kamu selepas tahun ini. Ini adalah tahun terakhir orang-orang musyrik datang menyerang kita. Tiba masanya nanti kita yang akan datang untuk menyerang mereka. Dan di akhir ayat, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa kana Allahu qawiyyan aziza." Dan ingatlah, Allah adalah maha kuat dan maha kuasa atau maha perkasa. Demikianlah apa yang terjadi di Madinah selepas kekalahan yang menimpa pasukan Al-Ahzab. Mereka sudah tidak lagi berani untuk datang ke Madinah. Justru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan orang Islam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan orang-orang yang beriman yang kemudian datang ke Mekah untuk kemudian menguasai kota Mekah. Wa kana Allahu qawiyyan aziza. Dan ingatlah, Allah Maha Kuat, Allah Maha Perkasa. Dan pada bagian akhir, Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala, beliau mengatakan, maksudnya dengan daya dan kekuatannya, Allah Subhanahu wa taala mengembalikan pasukan Ahzab dalam keadaan kecewa. Mereka tidak memperoleh kebaikan, dan Allah memuliakan Islam dan penganutnya, menunaikan janjinya dan memberikan kemenangan kepada Rasul dan hambanya sallallahu alaihi wasallam. Walillahi alhamdu wal minnah. Maka miliknya segala puji dan anugerah. Dari satu ayat yang kita bahas ini, ada banyak pengajaran yang tadi telah kita pelajari. Selain dari apa yang tadi dah kita kupas, ada dua pengajaran utama yang penting. Pengajaran yang pertama adalah pertolongan Allah kepada orang-orang yang beriman. Allah Subhanahu wa taala mesti memberikan pertolongan kepada orang-orang yang beriman. Allah mesti memberikan kemenangan kepada orang-orang yang beriman. Tetapi Allah Subhanahu wa taala menuntut, Allah Subhanahu wa taala menyuruh hambanya untuk melakukan usaha. Demikian, kejayaan mesti Allah berikan kepada orang Islam. Kejayaan Allah mesti berikan kepada orang yang beriman. Tapi pada masa yang sama Allah Subhanahu wa taala memerintahkan mereka untuk melakukan usaha. Usaha perlu kita lakukan, tapi kejayaan dan kemenangan semua datang dari Allah Subhanahu wa taala. Tanpa ada usaha dari manusia, Allah Subhanahu wa taala berkuasa untuk memberikannya. Tapi dari peristiwa perang Al-Ahzab ini, kita tahu bahwa kemenangan yang Allah berikan kepada Rasulullah, kemenangan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada orang-orang yang beriman dengan memberikan kekalahan kepada pasukan musuh tanpa perlu ada peperangan, kemenangan tersebut datang selepas Rasulullah dan para sahabat melakukan usaha. Mereka telah membina parit untuk melindungi Madinah. Pengajaran yang kedua, doa adalah senjata bagi orang-orang yang beriman. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam peristiwa perang Ahzab ini banyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala untuk memberikan pertolongan dan kemenangan kepada orang-orang yang beriman. Dan demikianlah yang terjadi. Allah memberikan kemenangan dan pertolongan kepada orang-orang yang beriman. Semua doa yang dipohon oleh orang-orang yang beriman, Allah Subhanahu wa taala mesti kabulkan. Sama ada Allah Subhanahu wa taala
kabulkan dengan memberikan yang lebih baik dari apa yang dipohon, lebih baik dari apa yang diminta oleh orang-orang yang beriman. Tuhan sentiasa berdoa agar Allah Subhanahu wa taala memberikan rizki yang cukup, Allah Subhanahu wa taala memberikan yang lebih dari sekadar cukup. Tuan dan puan sentiasa meminta kepada Allah Subhanahu wa taala untuk dipanjangkan umur agar masuk dalam ibadah di bulan Ramadan ini. Allah Subhanahu wa taala kabulkan apa yang dulu tuan-tuan dan puan-puan minta dan pohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdoa kepada Allah untuk mengalahkan musuh, menunjukkan pentingnya doa dalam menghadapi cabaran, dalam menghadapi ujian yang Allah Subhanahu wa taala berikan di dalam kehidupan ini. Bulan Ramadan adalah di antara bulan yang utama untuk kita berdoa. Kerananya Allah Subhanahu wa taala menyebutkan satu ayat penting berkaitan dengan doa pada pertengahan ayat-ayat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan berkaitan dengan puasa di bulan Ramadan. Dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Apabila hambaku bertanya kepadamu, wahai Muhammad, tentang aku, sesungguhnya aku dekat. Aku akan mengabulkan doa orang yang berdoa kepadaku. Itu yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam Al-Qur'an berkaitan dengan ayat-ayat yang Allah turunkan tentang bulan Ramadan, tentang kefarduan berpuasa di bulan Ramadan. Kita tengah berada pada dua kurnia besar itu. Kurnia bulan Ramadan, kurnia puasa, dan tentunya selain dari itu adalah kurnia doa yang Allah Subhanahu wa taala berikan sebagai senjata bagi orang-orang yang beriman. Ini perjumpaan ringkas kita di petang hari ini. Semoga apa yang kita pelajari ada manfaat. Semoga apa yang kita pelajari ada kebaikannya. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukran. Jazakallah khair, Ustaz. Syukran. Jazakumullah khairan.